Ҫитес ҫул Раҫҫейре Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул иртнине анлӑн уявлас, паттӑр халӑх ятне манӑҫа кӑларас мар тесе ҫапла ят панӑ ӑна. Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республикӑри пулӑмсене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Калаҫу уяв мероприятийӗсенчен мар, паянхи ветерансем мӗнле пурӑннине тишкернинчен пуҫланчӗ. Вӗсем пирки уяв умӗн ҫеҫ аса илмелле мар, куллен пурӑнма хӑтлӑ майсем туса памалла. Республикӑра ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ 11 000 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 469-шӗ вӑрҫа хутшӑннӑ, 9,5 тыл ӗҫченӗ. Тӑлӑх арӑмсем блокадӑри Ленинград ҫыннисем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле кил-ҫуртра пурӑннине тишкернӗ, юсавпа пулӑшнӑ. Юлашки 19 ҫулта 6 000 ветерана ҫурт-йӗр сертификачӗ панӑ. Социаллӑ ӗҫченсем вӗсемпе куллен тӗл пулаҫҫӗ, кирлӗ пулсан медицина тата санатори пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗччен пурӑнакансем ҫумне социаллӑ ӗҫченсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пурне те уяв медалӗсемпе чыслӗҫ. Вӗсем республикӑна килсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне муниципалитетсем хӑйсен шайӗнче те хавхалантарма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта ытти ҫулсенче 500-шер тенкӗ панӑ пулсан, ҫитес ҫултан салам укҫине 2 хут ӳстерме йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи тӗп мероприятисем яланхи пекех Шупашкарта иртӗҫ. Ытти ҫулсенче халӑх хӗрлӗ лапамра пуҫтарӑннӑ пулсан, халӗ унта юсав пырать. Ахӑртнех уява республика лапамне куҫарӗҫ. Хальлӗхе ку енӗпе йышӑну ҫук-ха. Ҫӗнтерӳ паркне те, юр уйне те пӑхса тухаҫҫӗ. Уяв атрибучӗсем тӗлӗшпе нимӗн те шухӑшласа кӑлармӗҫ. Раҫҫей шайӗнче йышӑннисемпе усӑ курӗҫ. Кӑҫал хула юбилейне уявланӑ май ҫӗнӗ йӑла ҫуралнӑ. Пӗр кунта мӗнпур палӑк умне чечексем хунӑ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунӗнче тӑсӗҫ. Шупашкарта Тӑван ҫӗршыв вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 14 объект шутланать. Кашнин патне ҫитсе чыс тӑвӗҫ. Кашни палӑка уявччен тирпейлесе хӑтлӑх кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.